Coba kau pikirkan apa yang kau rasa. Coba kau katakan apa yang aku inginkan. Kasihan tuh penonton di rumah, ada yang muntah, ada yang pulang, ada yang ganti channel. Lu jangan nyanyi, Olga. Kenapa? Yeay! Stop, stop, stop. Sudah, sudah, sudah. Kita ketemu di Dahsyat! Deretan lagu hits teratas pastinya ya. Bersama saya Raffi Ahmad. Saya senang banget hari ini. Olga nggak masuk. Hei, shh, shh. Jadi honornya Olga buat gua. Katanya Olga jadi dia nggak masuk ya. Udah pada makan belum? Ya. Nanti honor dari Olga gue traktir. Dan pastinya ya, udah pada tahu untuk bintang tamu hari ini? Gue tahu, gue tahu. Bintang tamu hari ini ada diskutik. Ini nih, makanya Olga mendingan gak usah masuk. Diskustik, band apa coba diskustik? Diskutik. Apa sih? Emang lu pikir diskotik? Digustik? Ya, sama kangen band. Apa yang kau rasa? Apa yang kau rasa? Apa yang kau rasa? Tapi sebelum itu Olga, Yap. kita lihat yang satu ini dulu Olga. Belum, mau Tepuk kemana tangan sih dong lo? sekali lagi buat Kangen Band. Aduh, Aduh. kangen band. Pemirsa di rumah juga pasti udah kangen sama bandnya. Tapi gimana perasaan kangen band ketemu sama Olga? Pakai mic dong. Senang, senang, senang. Bohong ya, jangan bohong, jangan bohong. Senang atau enggak? Jujur aja, jujur Andika, Senang jujur. Bisa ini apa olahraga muka. Awet muda. Iya betul. Tawa-tawa. Bagus banget Iya, lagunya ya. Iya, bagus ya. Gue juga bisa nyanyi lagu kangen band. Ya. Olga di sini tuh presenter bukan penyanyi. Rapi, gue juga bisa nyanyi. Emang lu nyanyi bergrup. Lu nggak coba, lu nyanyi coba. Coba kau pikirkan apa yang kau rasa. Coba kau katakan apa yang aku inginkan. Kasihan tuh penonton di rumah, ada yang muntah, ada yang pulang, ada yang ganti channel. Lu jangan nyanyi, Olga. Kenapa sih, Pi? Emang gue kurang bagus suara gue? Oh, bukan kurang bagus, apa? Bagus gak? Jelek. Udah daripada lu nyanyi, mendingan lu tanya-tanya aja, tanya-tanya. Sama Dodi pencipta lagunya nih, coba Ini dia. tanyain ini. Dodi, ya ampun. Oh, coba lu tanya-tanya. Jujur ya, Olga itu orang nggak pernah mau minta CD kalau sama anak-anak band. Kalau Olga suka, berarti Olga minta. Gue minta sama dia nih. Bener nggak gue minta tadi CD lo? Itu ciptain lagu lo? Ya. Siapa yang nyuruh lo nyiptain lagu? Presenter itu nanya itu baik-baik, jangan kurang aja. Siapa yang nyiptain lagu lo? Lu mah bagaimana sih tanyain yang baik, inspirasinya gimana? Iya itu, iya. Bagus video klipnya yang jadi monyet ya. Cepat. Iya, iya, iya. Itu apa itu? Tentang apa sih kalau Olga boleh tahu? Kok ada 3 cewek Doi, terus bukan. sama Judulnya monyet? kan Doi itu. Kenapa disebut Doi judul lagunya? Doi, Doi itu apa ya? Aku Temennya si Doi. manggil pacar aku Doi itu. Doi. Oh, Jadi iya, karena iya. pacar lu namanya Doi, lu bikin lagu Bukan namanya Doi. namanya bukan Doi. Apa? Ada. Doyok. Bukan. Hah? Untung Adalah. bukan Olga sebutannya. Adalah. Olga nggak laku tuh lagunya judulnya lo. Kurang ajar. Sirik. Oke, sekarang dong. Tes suara dulu, tes suara dulu. Ya kan? Masih di Dahsyat. Deretan lagu yang sangat-sangat hits ya. Ah, apa kan sih, Pi? Gue bilang, Pi. Apa? Iya, lu Hari bilang. ini ada Agnes kan? Iya, tapi video klipnya doang lu mah kurang ajar. Gua tuh udah dandan ganteng-ganteng. Kirain gua Agnes dateng. Percuma Agnes juga gak nafsu sama lo. Nafsunya sama Olga, bohong. Oh, pastilah. Cewek mana sih yang gak demen sama gue? Tapi yang pasti Olga mau nyapa dulu pemirsa ada di rumah. Pastinya ibu-ibu yang lagi nyuci, lagi gosok, lagi ngurusin anak ya. Yang lagi ke pasar sambil nonton Dahsyat. Apalagi ketemu sama gue, Baim Wong. Lu bukan Baim Wong, Jaim dong. Jaim dong. Olga. Yap. Ngomong-ngomong bintang tamunya hari ini ada siapa aja? Ada tangga, kursi, meja, bangku. Tuh lihat. Tuh lihat, tangga tuh, tangga mau ngegebukin lu. Ada tangga. Lu tuh apa-apaan sih Olga? Ini Rian Demasi bukan? Rian tuh yang ini. Ini nih presenter yang minim pengetahuan musik. Kurang ajar lo, baru nyanyi BBB aja sombong. Biarin. Gua BBB, lu apa? Gua ntar nggak ada gue. Gua ada. Apa kabar sayang? Baik sekali. Di jaketnya bagus banget, pulang ngojek bu. Olga, lu kurang ajar. Lihat Olga, Iya. fansnya The Massive banyak banget ya. Oh. Luar biasa The ya. Massive ini ya, gue kalau The setiap apa? Coba kemana-mana- ulangin, The apa? The Massive. Ya. The Massive, pokoknya sip deh. Iya. The Massive. Iya itu dia. Iya. Dia kalau misalnya gue mau kemana-mana pasti dengerin lagunya dia. Ya. Coba. Apa namanya? Apa? Di antara kalian. Iya. Ya, coba, coba. Di antara kalian. Tuh. Gini. Ya. Itu Olga perbedaannya. Iya kan? Antara penyanyi yang suaranya bagus sama yang suaranya. Ya elah, mau duet lah sama gue. Coba, Ayo. coba, coba. Coba lagu yang duet, yang lagu mandul yang baru. Lagu mandul. Lagu Merindukanmu. Iya. Coba sedikit dong lagunya. Coba, coba. Lagu Merindukanmu. Yang itu yang ciptaannya Pita Mala. Hah? Merindukanmu yang lagu lo. Ada yang nomor 3, gua aja punya kaset. Udah. Tuh, udah Olga, udah. Daripada nanti penonton semua di sini yang di rumah pada pusing dengerin suara lo, Iya. ya. The Massive. Aduh. Kau membuatku berantakan. Stop, stop. Kau membuatku Rapi. berantakan. Ah. Kau membuat berantakan, kalau berantakan ya rapiin. Ribet amat sih lo hidup. Lu mau begitu terus sama gue sensitif? Tapi Pi ya bener-bener ya. Apa? Cinta itu membunuhku, bener-bener membunuh gue Pi. Iya, Cinta ini membunuhku. Iya. Gue makanya kadang-kadang males Pi pacaran Pi. Beneran. Sakit hati tau nggak? Ya. Gua tahu kenapa Olga males. Lihat tampang lo Olga. Kenapa? Lo mah nggak laku. Hati-hati lo kalau ngomong. Kurang ajar. Kata siapa gue gak laku? Asal lo tau nih, anak The Massive salah satu ada jatuh cinta sama gue. Siapa? Selamat pagi juga buat yang ada di studio. Enaknya emang ya Olga ya. Yap. Dari hari Senin sampai hari Jumat, jam 9.30 sampai 10.30 enaknya nonton apa? Nonton apa? Dan paling juga enak kalau pagi-pagi udah ngeliat gue. Iya. Bohong, bohong. Iya kan? Bukan enak, enak. Ini adalah orang yang sirik ya kan. Tapi Pi pasti hari ini ada bintang tamu yang sangat luar biasa. Oh ya. Oh yeah. Ada Raja. Dan juga ada Glenn. Terserah deh orang mau ngomong apa. Terserah. Terserah deh Glenn kalau lo mau mutusin gue Glenn. Yang pasti gue masih cinta sama lo Glenn. Lagu-lagunya Glenn gak ada yang enak. Emangnya lo siapa? Ya. Dewi Sandra. Olga, lo gak pantas Dewi Sandra, Dewi Persik. Kurang ajar lo, Pi. Tapi Olga, Yap. ngomong-ngomongnya kenapa coba gue tuh bisa keterima di BBB? Kenapa, Pi? Suara gue mirip sama Glenn. Hayal-hayal babu lo. Hah? Mau sosok mirip sama Glenn? Ini Glenn Fredly, lo Glenn Dotan. Glenn. Bagus banget nyanyinya. Kapan-kapan gue jadi bintang video klip dong, Glenn. Olga, Lo sirik banget sih lo hidup lo. Olga. 1, 2, 3, kudanya mana, Ga? Ya. Daripada ngeliat kuda, Ga, mendingan kita ngeliat video klip yang cantik satu ini. Siapa? Wah, lihat dong. Semangat banget sih, Pi. Lihat dong, kayak. Stop. Nih. Tuh, mampus. Dah, lebay. Kenapa sih, Pi? Kalau pemain bola tuh actingnya begitu semua, Ga. Emang harus begitu, nggak gitu deh. Gua tuh sekarang lagi gila bola, Olga. Oh, pantesan Raffi hari ini lebay, dia gila bola. Emang lu jagoin siapa? Malam ini, Olga ya, Hah? Ada Spanyol sama Rusia. Yeah. Iya kan? Ada Spanyol sama Rusia. Karena Spanyol, sepadan konyol. Iya. Rusia, rusak semua usia. Tapi Olga, karena muka gue banyak yang bilang mirip orang Spanyol. Iya. Jadi gue pilih Spanyol. Gue Rusia. Hah, lu Rusia? Iya. Rusak apa lu bilang? Rusia. Lu banget Pas sama itu. gue kan ya. Tapi di sini pada suka bola kan? Suka? Ntar nonton ya. Nanti nonton jangan lupa ya malam ini ya. Yap. Dan yang pasti hari ini penonton yang ada di studio maupun yang ada di rumah harus saksikan video klip terbaru dari ST12. Hah? Iya. Masa sih? Oh, gua tahu Olga. Yang judulnya Puspa. Oh, judulnya Puspa. Yang video klipnya Luna Maya. Luna Maya itu video klipnya dia bilang Kalau gue sama gua. jadi ST12, video klipnya ya Titi Puspa dong.